Kiˇsoˍ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo Miˇdiˇaꞈ chaw suhˉ Seˍraˍ leh Yaˍbeˍ hui htaꞈ nawˬ te piˇ taˍ peuˬ ve hk'e, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ-oˆ. Yawˇ hui lehˬ Eˍdawˇraˆ tehꞈ hkanˍ-a k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo sho k'ai leh, yawˇ hui ve awˬ to teˇ hpaˍ miˬ chaˇ hk'oˆ lo kuiˇ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo pa haˉ uiˍ jaˇ ve g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ laˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ. G'uiˬsha ponˬ laˬ htaˇ, hk'a ga laˇ jaw ve hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ nawˇ dawˇ nyi-oˆ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha lehˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, pa haˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ.